Asi uno muntu mungaini makumbo muntu rakone gusingi metegerere ikonda gotebirigera insabu ase screen yago subscribe NDIZI TV kunekengere muinabo eminetiki mnoko subscribe no kunekengere is not your hustle waso ime YouTube yokenya nego gotenga NDIZI TV ya mochirike ntekegani elindo watch ine no leta yale nige nteke bali for free subscribe ara moto mugairi otra subscribe digo ya ko babu korede mogusino monto muya Nyomenda no mwebiole simbiri karanchuka nake sana karigiri njugocha nchetari moibi ndoroche tigango tebi njugocha anti kana gotebi manya injoke kaenda saigoro bono kuruma isone ngonya ko bimba na egakora sara iga nabimba bono Nyomenda ngona che gotunye sisiki Nyomenda no ngwasaba kwase ketungeke ya bose ga kenari gotugeke onye ndinye sisiki ngwasaba neba neke mo ne kinyo ya bose Nchoke ya ndaste bono enchoke Nyomenda metero ngosere anti ni metero ngosere takondangiri anti na ukane tinje naya manyinga yaja ari tofauti ngwatu kele nenda ya nasi oya njete to sangu ngende to ya napi no ngabere nje kubosi neke tungo na cha koreki na tuekemo ngore kwere ninge sisike liga nchoke ya ndaste bono ngonya ko bimba kuru monsole anti ka kinga mene na metero ngosere bono ni mete pori anti ndigere aje Nyomenda tigana akuburi moisonde muture tikio rangiriti Antivirus bose ndiri kwana ngote bona kitiga mutako ngakabonongo temyo mane Ndevon nani rabe lakini rabe ne yo targo nteberinga ndabere ne rukurangiri Antivirus ngete 5 ngagoromasi tindaragira kurumo isonde bono ngachanga kungana no muture timu yakura tagonsunaga mbase ko bimba nsunaga nsunira ko rubotuko ma ngonya ko bimbande ngoko ngaine to bodo abaisia aba sunaga nombe bunarabera anti yakintige ngabere bono natigire tikabona ngote byo mene tebone kene riri Antivirus yakanga 5 ngandanga guromosi aya ngarangiri ngamurangirira bere alafu riri naenda rituko ririnde ritoke riri agwatwete akamsabore ke sabo igekema ngachikobere ukamurangirira bere rya kabere komete sekete na nena korurera bona muntu manje Antivirus ara chakwanyitira bororo ngabere natigire bose nagote biri amene natigire bikyo chande umete nayo gere tanjo ya saho komenya kaga gaki komete igombobe njyo takomokanere natigire bi ngomo kanine ko rere kwa sanko minaka nago tabiki ko barrane goko barra Nyomenda no metara ko sarigete amangana agari kindure ko metara mange ya anti tinsarigete natigete ko sareka kare ntuno mwana miya bono kurigire mosacho Nyometo mukungu umurangeri mbuya njembo atuke bosendere hona norira nonkonye mbwato ke bosendere umanyete no nyenyi hotalia yuande taga na ibona kente tigande sisiki njoke nga yakora ste iga ndaste na bimbe ko rumoisonde tete ngende nyesisiki na maga yakora ste iga ngwesuna butuko ma amire ku ngwesuna iga lakini Nyomenda no sarigete Nyomenda no sarigete jango gotebi ngoyo gotete sire yogo isuna na chiramendeke usikiro gusumu kubimba taja Nyagetiara kini ntete ngure usendere aje ntitakia yuande tage sakane kironya niko ngaita tuminani tatatayo tachete kwanza Tanzania okoraki achikuya majiyogo akora borogi bunai anti buse anti kamote epanda momoro ya anti na
kora ngure batebi avocado na okonda mama ngure ntebi avocado na matoko kwino kire sanduku nje ya sanduku eri sanduku yabo yebitabi yo mwana ya ngwakabokire botuko arinda amenyete mwa ngwakabokire botuko okataka ko mara ukura ne andi bona na tigire tingo tabi osinje weka manyete ndingo tabi otakona ko mara baba sabiri tata bete ara teriogo omochi akoreke akirekera omochiga obe halafu abarogi bunaye ngosokote bunaye sabiri na baba mu Antivirus bono mbacha minto gaya kwasto bana tukotoka gaya ai no marogi mena nelimeta mkukulire na korora mabira na rakia stay ndake njaku kuitangu kuitokungukorepi Igo nae kwando kiro marogi. Ya antonyo korora gotete komita kwanza unagaya mbebuna rabe gaya ma aki nonya niko andi nantikira mono nonya niko kwanda miro marogi taribo ya anti bose nimanyeteriri gwakabokire botuko amatoka ari gwakaira kironya nigo omorogi nero maetenkiara akore na dia barogi bande batache mwaye igo kendo no morogi ya tata tari morogi pe no morogi ya tata no modiko nyoka beire amaruna ara musadi igunko bo omorogi kyago chiera baka Tanzania guchukuriye usaya gaigangire mariogo mete tata na kora rigara mariogo ayari gangire kubwata taribo pono chire Tanzania koreta omunya nabi he mocha morore moto igo kyondo tata tukora Antigana Nyomenda nyata baiga nabora nyata dia yoka igate tukutubekera kwanza buna nje twangaina manyinga inchenere ati tukondimi anti wose nje bumweka manyete jura yake wose kwere liunjara lilile irongo alafu esanduku eliyo kuine kama toke Nyomenda ne chifukado alafu irongara igari erumwe na karari ngiyani yura liunjara yake yeng'ombe yo korari gunjara mwabande kwa begeta masakara ile lakini kuburi gunjara mwabande bameteri gunjara liria ng'ombe to kutumia bine sirimbi to wakapunwa abantu bacha anti ni manyete umaiteke ni manyete nainde ninche anti natigire ni manyete ninche nainde kokonya kwangite ngokura nente bya abantu amaina no maro ninche bweka manyete naye obate sanduku nainde nayo morogi nainde wateri gunjara nainde tinko bateri Nyomenda igombia asa ai komorogi sakaniki antu na kwa komorogi usi na maene inje bweka manyete nendo nyakongi ngo taibinda abantu lakini wanyani iko na manira sokionda chiete okiondo anyway mstimanyete lakini mbe yamono nda asanzo sokoro komorogi asanzo kondo komorogi sawa nenda ngura asanzo kondo komorogi aki okiondo te tukutokora nje tkanga nende mama Antivirus ndete toko mangana aya ya Tanzania ndiko ati ndio mugusi